أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، kan nou ti get ansam, alhamdulillah, semenn pase, ser frer, ser, ki tou bann lalwa din ki'nn vini, vedir ki li swa depi bann parol Allah subhanahu wa ta'ala depi Quran, ou bann parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam depi bann ahadith, zot inn vinn avek enn objektif. Sa objektif la, samem ki nou apel li bann maqsad. O pliryel, li vinn bann maqasid. Donk, bann maqasid shar'iyya, bann objektif de tou bann lalwa din, se pou protez sink kiksoz avek nou. Enn, se nou din. Deziem, protez lindividi. Trwaziem, protez so lespri. Katriem, protez so loner. Ek sinkiem, protez so kas. Sa sink kiksoz la, dan enn fason oubien dan enn lot, tou bann lalwa din vini pou protez sa sink la. Apartir de la, bann savan amenn anmemtan avek bann lalwa, bann kiksoz ki vinn kom enn rapel pou nou, sa ki apel saddu dhara'i. Se kwa saddu dhara'i? Sadda yasuddu vedir ferme. Adh-dhara'i, le pliryel de dhari'a, ki vedir al-wasila ila shay. Vedir enn kiksoz, enn fason ki fer nou ariv ver enn kiksoz. Ki bann savan pe dir nou par sa? Se ki pou protez nou, pou protez din, pou protez nou kas, ena bann kiksoz ki depi aster la mem, nou bizin fini ferm li. Nou bizin fini anpes li. Depi aster la mem, nou bizin fini ferm li, fini anpes li. Kifer? Parski pli devan, sa pou amenn nou pou fer bann problem. Pli devan, sa pou amenn nou pou tom dan sa ki haram. Parey kouma bann savan, kan zot explik nou, zot dir nou, ma kana zahiruhu al-ibaha. Sa ki kan nou get li okler, li trouv lapermisibilite, lakinnahu yafdi wa yuawwal ila al-mafsada. Me selman alafin, ou pou trouv li, li sanze, li amenn nou ver bann mafsada, bann fasad, bann dezord, awil wuqu fil haram. Oubien li fer nou tom dan sa ki haram. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, pou nou konn sa parol ki apel saddu dhara'i, vedir ferm laport de bann lemal. Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, "ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم." Pa maltret bann ki ador lot apar Allah. Zot pou maltret Allah. Zot pou maltret Allah. Vedir, maltrete isi, se pa zis, on dire, sabba yasubbu, diskredit. Non, non. Ou net zis fer enn ti ironi lor la. Ou zis dir, "E, get sa, get sa idol la inn kout." Zis ou dir, an retour, bann la ki pou dir pou ou? Be kifer ou ti bizin tann sa? Ferm laport la depi boner. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, pa maltret nou mama, papa. Bann sahaba dir, "Ya Rasoul, be kisannla parmi nou pou maltret so mama, papa?" Li dir, "Be kan to maltret to konpagnon, so mama, papa, an retour ki to pou gagne?" Ferm laport la depi boner. Ferm laport la depi boner. E kouma nou ti get ansam kan Allah subhanahu wa ta'ala dir nou, konsernan bann fi, bann madam, "ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن." Ki enn fi, enn madam, kan li marse, li pa tap so talon. Ofet, li pa pe tap so talon par limem li. Me selman sa son la, pena nanye ladan ek sa son la. Me sa son la pou fer dimoun vire gete. Ferm sa laport la, sanz sa talon la depi aster la mem. Kifer? Parski avek sa lamars la, personn pa ti kone to pe vini. Me avek son la, to invit dimoun pou gete. De la ki nou trouv bann frer ki, kouma nou dir, vinn lor mazhab Imam Abu Hanifa rahimahullah, kifer nou trouv zot dir, "Ayo, sa bann la, zot kont madam vinn masjid." Li pa koumsa sa. Pa bann la ki kont. Se ki sa ki zot aprann kom lakonesans depi bann gran imam, sa gran imam la ki Allah ena pitie pou li, li'nn ferm sa laport de fitna la. Li dir, "Be kot ena fitna la?" Kot ena fitna, se kan imam la gete, li trouv ki kan enn madam sorti pou al ninport ki plas ena fitna, de la savan la dir, "Be, mem si pe al masjid, enn fitna, ferm laport la alor." De la ki nou trouv pa tou masjid ki ouver laport pou ki bann madam vini. Se pa enn kestion mwa mo pli meyer kot mwa madam gagn drwa vini, se pa sa. Se ki sa ki bann la finn aprann, zot finn konvinki lor la, se pou ki kiksoz tousala? Se pou ferm laport la depi boner. An servan saddu dhara'i, nou fini protez nou kont bann lemal ki pe vinn devan. Me premie ladan, ser frer, premie ladan, se protez nou din. Premie ladan, se protez nou din. Ofet, se pa nou ki protez din la. Se kan nou met an pratik, din la protez nou. Nou, kan nou pe koze, nou dir koumsa, parmi bann obzektif din, se ki nou protez nou din. Ok, kouma nou protez din la? Dan de fason. Enn, par fer sa ki Allah finn ordonn nou, res lwin ar sa ki li defann nou. Vedir met an pratik. Si ou trouv demin fajar masjid koumsa, la ou kapav dir, mo'nn konpran obzektif din la. Si mo'nn konpran dimans zohar, asar, masjid koumsa, la wi. Kifer? Parski bann lalwa din ki'nn vini, inn vinn pou fer din la vinn vivan. E li pa vinn vivan par ekrir "I'm a Muslim, don't panic". Li vinn vivan kan mo met li dan lapratik. Kan demin ou trouv ninport ki kiksoz ki haram, ou pran li depi so Tot Lepep, so Steven Hill, ou trouv tou kiksoz ki haram, ou rode mem non enn mizilman ladan, ou pa trouve. Bann la fini kone, so relizion anpes li. So relizion anpes li. Kouma li trouv so relizion anpes li, la ki apel. Ofet, nou pa pe protez din la, se din la ki pe protez nou. Deziem fason, ser frer, ser, se kan sa mizilman la, kan sa krwayan la, li fer tann so lavwa, li defann, kan il s'agit de bann persekision ki li gagne lor so din. Lor la pa pou ena konpromi. Demin to vini, to koumans dir, to kone pou Jouma, nou pa pou kapav tann nanye aster. Demin to vini, to dir, bon, bizin enn kontrol lor zakat, parski bann mizilman, ki to pou koumans kontrole zakat? Get la nou pe koze la, dan Lafrans aktielman, dan tou sa det ki ena la, dan tou sa problem somaz ki ena la, dan tou sa bann klandestin ki ena kot li la, ki problem li trouve? Pou enn madam met so hijab an piblik. Nou pe trouv li, li lwin ar nou, li lwin ar nou, be si devan li pran Air France, li vinn aterir Moris, ki ou fer lerla? Donk sa kiksoz la, li bizin vivan a linteryer de nou. Atansion la, parski nou kone, ena inn vinn anrezistre la, pou al fer ekoute pre avek Plas Darm, tousala. Oubien ena inn vini avek lintansion, bon, ki mo dord? Ser frer, ser, nou insilte ou lintelizans kan nou pou donn ou enn mo dord. Pena nanye a fer ek lapolitik la. Pena nanye a fer avek sa semenn la ki pou pase. Lwin de la. Fini tir sa dan ou latet depi aster la, parski ena dimoun, lor ki lokazion ou'nn dir sa? An, pou fer enn rapel, bizin kit lokazion aster. Ser frer, ser, nou retourne. Demin, kan li bizin enn kiksoz vivan a linteryer de nou. Se kwa? Se ki mo ena mankman, mo ena febles, wi, me selman protez mo din, li vinn enn kiksoz priyoriter dan sakenn. Pa vinn dir mwa bizin tir hijab, tir jilbab pou mwa al lor interview. Sorry. Si gagne, gagne, si pa gagne, pa gagne, mo din pas avan. Me lagrann kestion, o Allah, be kifer to'nn met lalwa din mem premie? Hifdhuddin. Parski sa din la, ser frer, ser, ki vedir din? Dana yadinu, se fason de fer. Lafason de fer, kan enn dimoun inn konpran ki sa inn vinn depi Allah, se Allah ki ash-shari', selwi ki met sa bann lalwa la. Se Allah ki finn inplimant sink namaz, inn dir pa deal avek lintere, inn dir, se Allah ki met sa. Kan Allah subhanahu wa ta'ala inn met sa, li oblize ena enn lefe lor mwa. Li oblize ena enn lefe lor mwa. Be ki lefe li fer? Ser frer, ser, nou pa pou kapav konpran lefe la si nou pa retourn avek bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir zot bann meyer zenerasion. Bann ki Allah finn dir zot, zot mem bann meyer lepok. Bann ki Allah subhanahu wa ta'ala finn dir zot, se bann meyer parmi bann dimoun ki finn swazir pou akonpagn Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann dimoun la, ser frer, ser, dan le debi, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koumanse, vedir kan nou pe dir koumanse, inn koumans so da'wa, parmi bann kiksoz ki li dir nou, hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, dan zanfan Adam, toulezour ki ale, li vinn pli vie. Exsepte de kiksoz res zenn avek li. Dan zanfan Adam, tou kiksoz, kan letan pe ale, li vinn pli vie. So lapo, so lizie, so zorey, tou, tou, tou vinn aze. Zis de kiksoz res alinteryer de li ki res zenn. Enn, se zis sa lanvi pou viv tou letan la, pou viv pli lontan. Ek deziem, se kas. De kiksoz. De kiksoz ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam inn dir nou, zanfan Adam, ninport ki laz linn arive, linn ariv 70, linn ariv 80, linn ariv 100, li ankor pe swete li viv ankor. Fitra sa, hein? Pa zis pou sa ki pe tande pe dir, ala sa ki pe koze isi ladan la. Deziem kiksoz ki zanfan Adam, sa dan so fitra, li pou res zenn avek sa. Vedir touletan sa razeni, touletan li update. Se kwa? Se lamour pou kas. Viv avek aster. Apartir de la, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kan linn dir sa, linn koz avek so bann konpagnon an premie. Ki li pe rod dir nou par sa? Vedir viv twa, me alinteryer to fitra, to natir, ena de kiksoz ki kapav inflians twa, ki kapav sanz to mod de vi enn sel kout, ki kapav debalans tou dan to lavi. Sa de kiksoz la. To pou vinn vie, to pou koumans fer namaz lor sez, to pou koumans, on va dire, ralanti dan bann marse, dan bann, me selman sa de la, li res alinteryer de twa. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn koz sa avek so bann konpagnon, ser frer, ser, nou pran enn tipe dan lepase. Dan lepase de kwa? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, li la, selwi ki Allah pli kontan la. Selwi ki Allah pli kontan. Lalwa din pe pas par li. Li la. So madam Aisha radiyallahu anha vinn avek nou, dir nou koumsa, dipin, dipin, bon dipin, zame finn existe dan nou lakaz ki nou'nn res li manz sa trwa zour alaswiv. Pa existe dan nou lakaz. Nou pe koz dipin la, hein? Li dir dan nou lakaz, zame finn existe ki nou'nn res li manz dipin trwa zour konsekitif ziska Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit sa dunya la. Get kot zot ti ete la. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ser frer, ser, dan so lakaz mem, so madam Aisha radiyallahu anha dir nou, hadith ki trouv dan Sahih Bukhari, Zame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dan enn sel zour, linn manz de diferan repa, exsepte si se te dat, tam. Vedir si li manz tam gramatin, li kapav remanz tam tanto. Oubien la li rod enn lot kiksoz. Me sinon, zame dan so lavi, dan enn sel zour, linn manz de kalite repa. Ou pe konpran ki pe dir mwa la? Parski mwa, sa ki mo pou dezene la la, samem pou manze tanto. Enn vandredi. To ti donn li mardi isi, zot enn mardi. To donn li zedi, zot enn zedi. Tou li ena la li. Samem ki'nn kwi zordi la la, si ou remet sa lor mo latab tanto, mo pou montre mo dezaprobasion. Me Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan so lavi, zame linn manz mem, linn manz de repa diferan dan enn sel zour. Dan enn lakaz parey, ki ena enn selwi ki, ki li swa dan Makka, me la pli presizeman dan Madina, kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe koumans pran, vedir dawa pe koumans propaze, li reste ki Urwa dir nou, de mwa pase, de mwa pase, dife pa'nn alime dan lakaz mo kouzinn, mo kala. Vedir se Aisha radiyallahu anha. Li dir de mwa pase, dife pa alime. Pou alim dife, ki pou fer? Pena nanye pou kwi lor la. Li dir exsepte tam avek delo. Get sa lider la kote la, hein? Get sa, si li lev lame, li demann Allah, desann la. Desann la. Malgre li konn tou la, me selman so mod de vi pe ale ki Qatadata, selwi ki enn tabi'in, li dir, Anas radiyallahu anhu dir mwa. Li dir mwa koumsa, zame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn manz enn dipin so, on dirait enn dipin fek fer. Nou pe ale met zame la. Kifer? Parski devan nou, bliye Muhammad sallallahu alayhi wa sallam antan ki sa namazi la, antan sa ki Koran. Non, non, non. Li vinn enn personalite ki lakle Kaaba vinn dan so lame, tou peninsil arab devan li. Zot tou kourbe devan li. Malgre sa, sa dimoun la, zame linn manz enn bout dipin so dan so lavi. Vedir kouma nou gramatin, kouma nou sot fajr, nou ale, nou gagn dipin so la, zame linn gagn sa dan so lavi li. Touletan linn bizin manz dipin fre. Ziska mem kan enn madam vinn kot li, dir li koumsa, "Ya Rasoulallah, mo fin. Mo fin." Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li atann. Li kriye enn parmi so bann madam, "Ki ena pou manze? Eski to kapav resevwar li?" So madam get li, dir li, "Ya Rasoulallah, ena zis delo. Ena zis delo." Li dir li, "Ok." Li al kot so deziem madam. Li dir li, "Ya Rasoulallah, nou ena zis delo." Li al kot trwaziem, li dir li, "Nou ena zis delo." "Ya Rasoulallah, twa ki alatet sa oumma la, ena zis delo kot twa." Sa se le lider. Sa se li ki alatet de oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Selwi ki pou debout zour Qiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou donn li al-wasila. Laplas ki pli onore pou tou bann insan. Sa personn la, ser frer, ser, li avek so bann konpagnon, konbien fwa zot inn sorti? Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe marse, li trouv Abu Bakr radiyallahu anhu. Li dir, "O Abu Bakr, ki kiksoz inn tir twa?" Li trouv li akonpagne de Omar radiyallahu anhu. Li dir li, "Ki kiksoz inn tir zot dan zot lakaz sa ler la?" Zot get li, zot dir li, "Al-ju', ya Rasoulallah, nou pe gagn fin." Sitan zot pe gagn fin, zot kit lakaz, zot pe mars marse dan Madina. Zot krwaz avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam get zot, dir zot, be, zot de, zot dir avek Leprofet, "Be ou?" Li dir, "Be mwa osi parey. Sa kiksoz ki'nn tir zot dan zot lakaz la, samem inn tir mwa dan mo lakaz." Trwa meyer insan ki'nn exist lor sa later la. Trwa meyer insan, pran depi inn fer lakreasion ziska zour Qiyama, inn bizin kit lakaz sitan pe fin. Letan la ale, bann frer. Konbien parmi bann sahaba, me selman, Allah subhanahu wa ta'ala revel enn soura. Iza jaa nasrullahi wal fath. Kan led Allah vini, kan lakonket vini, sa soura la fer Rasoul sallallahu alayhi wa sallam gagn lanouvel, to pou ena pou ale aster. Anmemtan selman li dir, lakonket, to bann konpagnon pou koumans pran partou alor. Anmemtan, wal fath, ek lakonket. Ok. Ki bann ki nou ti pe koze la? Bann ki ti pe gagn fin. Bann ki'nn pas sa ki'nn pase. Ser frer, ser, nou vir lapaz, nou tourn lapaz. Nou vir sa roupi la, nou get lor so lot fas. Lor so lot fas ki arive, se ki sa ki nou apel bann sahaba dan Madina, nou gagn Abu Bakr radiyallahu anhu ki koumanse, li koumans par atak bann ki refiz pou donn zakat. Li vinn avek Omar radiyallahu anhu, nou koumans par limem. Apartir de la, konbien konket fer? Kone ki apel konket? Vedir nou rant dan enn pei, nou rant dan enn landrwa, sa landrwa la vinn pou nou aster. Tou sa dibien ki ena la vinn pou nou. Dan lepok Omar radiyallahu anhu, se enn parmi kat kalif ki'nn fer lakonket de pli boukou. Sa Omar la ki pa'nn rantre alor. Ser frer, ser, zakat koumans vinn dan zot lame la, koumans vinn dan zot lame. Zot mem ki kontrol zakat. Bann ki ti pe res san manze kelke zane de sela la, get ki ariv zot aster la. Zot koumans vinn sa ki nou apel bann amir. Nou pa tande, li'nn avoy tel dimoun alatet de tel landrwa, tel, li'nn avoy tel dimoun, bann la ki vini laba la, zot vinn bann amir, bann oumara, bann ki ena lotorite dan zot lame. Get ki zot vini. Get kot zot ti ete. Me selman zot baz, zot formasion, ansam avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam kit zot. Ser frer, ser, koumans fer lakonket partou aster. Lislam koumans fane. Lislam koumans anvayir partou. Ok, ki ariv bann la? Dan lepok Omar radiyallahu anhu, bann la rant dan enn landrwa ki apel Madain, lanpir de Pers. Zot rant ladan kot bann Pers. Zot zwenn avek so lerwa. Ou kone ki'nn ariv zot la? Kan zot ti dan Madina, kan lerwa la ti pe avoy let, zot kone ki sa bann lerwa la ti ena lor, ti ena diaman, ti ena bann pale. Azordi, samem sahaba, li'nn vinn alatet, li pe rant dan sa pale la, li pe trouv tousala devan li la. Li pe temwagn tousala devan li. Ser frer, ser, malgre ki Omar radiyallahu anhu ti koumsa, letan enn parmi bann la vinn Madina, li dir kot Amirul Mouminin, get ki li ete. Deziem parol ki li al dir, kot sa li pe reste. Ou dir kouma nou dir de so, kot so sato ete. Kone ki bann la reponn li? Bann la dir li dan masjid, al gete to trouv li laba. Oh Omar, to'nn vinn amir. Sa dimoun la rant dan masjid, li trouv Omar radiyallahu anhu inn alonze, pena personn akote li, pa bizin bodyguard, nanye. Ser frer, ser, sa dounia la pa pas ar zot ditou. Sa din ki finn gagne, ki Allah subhanahu wa ta'ala pe dir nou protez li, li pou protez nou sa. Parski kouma nou abitie dir, boukou dimoun dir ou sa enn fami dan din. Ofet, eski din dan nou? Tou dimoun kav dir nou dan din. Me eski ena din dan nou? Kan sa din la inn rant dan nou, mem demin mo'nn vinn alatet oumma, sa inn sanz kiksoz dan mwa? Sa pa'nn sanz nanye, frer. Omar radiyallahu anhu dormi dan masjid. Li vini, li pa trouv okenn bodyguard ansam avek li. Sa bann sahaba ki dan Makka ti pe gagn bann reperkision. Zot kit tou dan Makka, zot vinn Madina, pena nanye. Kan inn ariv letan, ser frer, ser, kouma raporte par Imam Bukhari rahimahullah, Ibrahim, Ibrahim se kisannla? Se Abdurrahman ibn Auf, so garson. Abdurrahman ibn Auf parmi bann miltimiliarder dan Madina. Parmi bann miltimiliarder dan Madina. Ser frer, ser, bann la amenn manze donn li. Li roza sa zour la. Malgre li ena kas, bann la amenn manze donn li, li roza sa zour la. Get ki li ete? Li dir zot non. Li dir zot, zot fer mwa rapel Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu. Get kot li ete dan Madina la. Li'nn fini vinn alatet. Li ena kas. Li ankor pe mazinn kisannla? Mus'ab bin Umair radiyallahu anhu. Li dir enn de bann zenes dan Makka ki ti ena boukou kas, ki'nn kit tou lakoz sa din la. Li dir, kan mo mazinn mo frer Mus'ab kan li'nn mor, linz pou kouver so lekor pa ti ena. Si ti pe kouver so lipie, so latet ti deor, si kouver so latet, so lipie pa deor. Li dir, e sertennman Mus'ab ti meyer ki mwa. Li dir, mo per sa ki zot pe amenn devan mwa la, Allah pe presipit rekonpans de mo bann bonn aksion lor dounia mem. Get ki li pe per, ser frer. Azordi, get kot mo ete mwa. Dounia a okenn moman, ki li swa so kas, ki li swa so pouvwar, pa sanz enn dimoun ki ena din sa. Li pa fer okenn lefe lor sa dimoun la. Okontrer, tan ki li trouv dounia la vini, li trouv kwa? Li trouv ki sa iman la bizin plis ogmante. Abu Huraira radiyallahu anhu. Wa ma adraka Abu Huraira. Abu Huraira radiyallahu anhu. Kisannla pou bizin explikasion konsernan Abu Huraira? Kikenn bizin explikasion konsernan li? Sa dimoun la, ser frer, ser, li asize devan lakaz Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Kot pa kapav, li vini tap laport Leprofet. Ki'nn arive? Ya Rasoulullah, mwa pa pe kapav aster. Pa pe kapav, ki ete? Mwa pa pe kapav tini, mo pe tro fin. Sa dimoun ki inn raport pli boukou hadith de Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ya Rasoulullah, mo nepli kapav aster. Li tonbe, li tonbe. Enn dimoun vini poz lipie lor so likou. Sa apar bann frer, ant parantez, parski enn dimoun kan touse par shaytan, enn de bann fason se ou pez li. Pa al seye selman la, hein. Sa off record sa. Ou pez so likou, ena so fason ki fer, e konbien segonn, et cetera. Donk sa dimoun inn poz so lipie lor likou. Li get li, li dir li koumsa, mo pa'nn gagn shaytan mwa, me selman lafin ki'nn fer mwa perdi konesans. Sa dimoun la, ser frer, ser, Abu Huraira radiyallahu anhu vinn latet, li vinn enn amir. Get kot li sorti, get ki li vini. Me selman samem Abu Huraira radiyallahu anhu ki'nn raport konbien hadith. Kouma raporte par Tha'laba radiyallahu anhu, li dir, enn zour mo dan bazar, mo trouv Abu Huraira pe ale avek so dibwa lor so ledo. Amir sa, hein? Sa ki ou dire dan nou kontex, nou kapav apel li enn lemer, enn PPS. Gete ki tit ou pou donn ou, hein? Sa lor ou sa. Ou dir, mo trouv li pe pase dan bazar, so dibwa lor so ledo. Li pe ale. E Abu Huraira radiyallahu anhu, li ti kontan badine li. Pa sot limit andeor Lislam. Li pase kouma bann la blok li. Li dir, "Avanse, avanse, amir pe pase la. Avanse, avanse, amir pe pase." La si badine zot. Li dan bazar. Sa din la pa'nn fer li sanze. Fer li ankor rapel kan li ti pe perdi konesans. Fer li kone sa bann dimoun ki alantour de li la, sete bann ki, depi avan ti ar li, ziska aster la ankor ar li, be mo res parey anver zot. Pouvwar kas pa sanz personn kan li ena din dan li. O bann ser, zot ki pe ekoute. Parfwa arive, mo'nn grandi dan enn lakaz, alhamdulillah. Me mo'nn al gagn enn misie ki Allah inn fer boukou faver lor li. Ou trouv mwa kouma sanze. Ou trouv mwa kouma sanze, mo lipie nepli tous anba. Bann kamarad ki mo ti ena, mo fini perdi. Bann kouzinn ki mo ti ena, inn fini. Pa inn fini, zot mor. Mo pa kapav gard kontak avek zot. Ou pe konpran mwa la? Be, nou pa lor mem lalinn. Nou pa lor mem lalinn. Pran nou lexanp, pran nou lexanp. Aret rod nou lexanp dan lagazet, dan magazinn 2019. Fos sa. Al get par exanp, kan nou pe dir Aisha radiyallahu anha. Kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pe poz kikenn kestion konsernan li, li dir li mem meyer. Sa madam la, kouma raporte par Urwa radiyallahu anhu, so neve, li dir Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu anhu finn avoy de milie dirham pou bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Enn amir inn avoy kas la. Bann epouz di Profet sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, so neve vini dir nou koumsa, "Mo ale, mo donn li sa kas la. Wa innaha latarqa'u janiba dir'iha." Li dir, "E mo trouv li pe koud so linz. So linz inn desire." Li pe gagn kas la, li pe gagn kas. Ki li fer? Li pe koud so linz. Get ki li ete la, hein? Li tifi Abu Bakr radiyallahu anhu. Li epouz Leprofet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li premie madam ki'nn raport pli boukou hadith dan sa din la. Ariv enn lepok kot bann sahaba, kan ti ena kestion lor din, zot dir, "Nou pa'nn gagn nou repons exsepte avek Aisha radiyallahu anha." Sa madam la pe koud so linz, parski pou bizin reservi sa la. Diferan sa ki lakaz kot mwa la, frer. Mo tifi va koumsa li. Mo tifi, si zis dite inn tom lor la, arete mete sa, hein. Li fer bon aksion la, li pou al donn dan yatim kana. Li fer bon la, li. Li pa pe trouve ki Setan gagn li dan enn lot fason, fer li aste enn, ki sannla la mem ankor bon. Me selman la cerise du gâteau, ser frer, ser ser, ekout sa bout la. Li pran tou sa kas ki li'nn done la, li pran sa, li donn dan Baytul Mal. Li pran tou, li al done. Letan li retourne, Barira. Barira, sete sa tifi ki touletan ti ansam avek li la. Li dir li koumsa, "Ya Aisha, o Aisha, anta saima, to roza azordi. Si selman to ti gard kelke dirham, nou aste enn kiksoz pou to fer iftar taler." Tann bien ki li dir li. "O Aisha, to roza azordi. Si selman to ti gard kelke," pa dir to gard pou mwa la, hein? Pou tomem, pou tomem. "Si selman to ti gard kelke dirham, to ti fer iftar ar sa taler." Ser ser, tann ki li dir. "Law dhakartani la fa'altu." Li dir li, "Barira, si zis to ti rapel mwa, mo ti pou fer li." Li'nn bliye li mem li roza. "Si zis sa ler la to ti dir mwa sa kiksoz la, pena nanye pou nou fer iftar taler, mo ti pou gard enn ladan." O Aisha, sa nivo la. Ser frer ser, eski kas inn sanz li? Pouvwar inn sanz li? Status dan lasosiete inn sanz li? Li ankor parey, frer. Li ankor parey. Sa Aisha radiyallahu anha dan lepok Rasoul sallallahu alayhi wa sallam la, apre 20, 30 bann ane, li ankor parey, wi, non? Pena nanye ki sanz li. Kifer? Kan enn dimoun finn gagn din dan li. Lexanp, frer. Lexanp, letan ou get mwa, letan mo pe fer mo SC, mo frekant masjid, mo donn koudme, mo fer mo HSC. Letan mo'nn koumans al liniversite, alhamdulillah, mo bien aktif dan masjid, so. Me selman sa moman ki mo gagn sa travay la, letan mo'nn koumans gagn sa gou kas la, ki ariv mwa? Ki ariv mwa? Komie nou temwagne koumsa, frer? Kouma kas la vini, kouma ran dan lasosiete vini, exsepte ki nou trouv nou elwagne avek sa din la. Se pou sa, parmi bann dernie lexanp ki vini, Omar bin Abdul Aziz, rahimahullah. Selwi ki'nn pran sa oummat la lor lane 99 a 101. Omar bin Abdul Aziz, se kisannla? Se sa dimoun ki, kan Omar radiyallahu anhu pe ale, letan so garson, li tann enn tifi dir so mama, "Ma, pa azout delo ladan, nou pas vit lor la." Letan li dir, so mama dir koumsa, "Be Omar pa pe trouv nou, azout delo dan dile la." Li dir li, "Be si Omar pa pe trouv nou, Allah pe trouv nou, Rabb Omar trouv nou." Li dir, "Mwa pa azout delo ladan." Kan Omar radiyallahu anhu finn tann sa koze la, li'nn fer li vinn so belfi. Li'nn fer li vinn so belfi. Pa kouma mwa, ou dire mo rod mo belfi dan ki loto to'nn vini la. To papa kisannla la? La kouma ki mo rod mo belfi la, mwa. Li'nn zis tann sa parol la. Omar pa trouv nou, me Rabb Omar trouv nou. Li fer li vinn so belfi. Dan sa maryaz la, pli devan, ti zanfan vinn kisannla? Vinn Omar bin Abdul Aziz, rahimahullah. Sa ki nou apel deziem Omar de sa oummat la. Ser frer ser, limem alatet oumma Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. So bann tifi vinn avek li zour Eid. Lavey Eid, lavey Eid. Dir li, "Pa, tomem Amir, nou pena linz nef. Bann lezot pou ki pou dir nou enn zour Eid?" Li dir li, "Ou enn papa, ha, enn papa. Nou pa pe koz kouma dir, ou dire, non, sa santiman insan sa. Enn papa, nou enn garson, nou enn frer, sa li normal sa." Li ale, li al dan Baytul Mal, li dir avek selwi ki alatet, azordi samem ki nou dir trezorye. Li al get li, li dir li koumsa, "Donn mwa sa enn mwa Shawwal la davans pou ha." Trezorye dir li, "Wi. Lor enn sel kondision selman. Donn mwa lagaranti ki to pou la sa enn mwa la. Mo donn twa kas la. Donn mwa sa garanti la." Li get li, dir li, "Allah rekonpans twa plis ki sa. Enn bon rapel pou mwa." Li get so tifi, dir li, "Non." Ser frer ser, Amir de sa oummat la, so bann tifi al namaz Eid avek vie linz. بارك الله لي ولكم في القرآن ونفعني وإياكم من الآيات والذكر الحكيم. أقول ما تسمعون. Mo finn dir sa ki zot finn tande. وأستغفر الله لي ولكم. Demann Allah subhanahu wa ta'ala pardon pou mwa e pou zot. ولسائر المؤمنين, e pou tou bann krwayan. فاستغفروه, demann li pardon. إنه هو الغفور الرحيم. Ser frer ser, bann ki finn al dan enn lekol, so met lekol, so rekter ti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sa bann la, letan lavi vinn devan zot, letan dounia ouver devan zot, letan zot gagn pouvwar, letan zot gagn kas, letan zot gagn tou dibien ki ena lor dounia, a okenn moman sa pa sanz zot. Lagran kestion se kouma sa vini? Enn, kouma nou dir, pena okenn dout, se lansegnman din kan inn rant dan zot. Deziem, atraver sa lansegnman la, nou gagn kiksoz ki apel az-zuhd. Se kwa az-zuhd? Az-zuhd, se pa ou dire ou kit tou kiksoz dounia. Donn nou sa, you know, dounia sa mo kite. Non. Azordi, se kan sa dimoun la, li kontant li avek zis sa ki li bizin pou so lavi. Li gagn drwa pran. Li gagn drwa ena enn zoli loto, me selman enn sel. Li gagn drwa ena enn zoli mont, me selman enn sel. Li gagn drwa ena enn zoli per soulie, me selman komie? Me letan ou get mwa, mo ena set mont, enn pa dan mo lebra la. Parski mo get ler laba, mo get ler lor portab. Be sa bann kiksoz la ki'nn ariv nou alor. Kot az-zuhd ete la? Ou'nn get mwa la, linterval maryaz, mo ena komie hijab, komie jilbab, mo bizin soulie ki match. Be to deza ena 38 soulie. Wi, me selman zot pa match. Mo pou bizin rod enn pin ki match. Mo pou bizin, mo pou bizin, letan ou gete, sa fer nou amenn bann sanzman a linteryer de nou, san ki nou rann nou kont. Ser frer, ser, pa neseser demin kan ou ena kas, ou dir, mo bizin viv lapovrete. Non. Ou gagn drwa manz enn bon manze. Sa sahaba la, kan ti vinn avek Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, ya Rasoulullah, be si nou kontan met zoli linz. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir li, inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah li zoli, li kontan kan to paret zoli, li kontan kan li donn twa faver, to fer faver la paret lor twa. Me selman pa bliye, bann sahaba avek zot kas, zot finn servi sa kas la kom enn lesel pou zot gagn Jannah. Zot finn fer sa vinn lemwayin pou zot gagn Jannah, e non pa pou amelior zot dounia. Sa bann kas ki'nn vini, sa bann pouvwar ki'nn vini la, zot finn servi sa pou vinn enn de bann mwayin pou zot rapros plis avek Allah subhanahu wa ta'ala. E an dernie, ser frer, ser, se Ali radiyallahu anhu. Wa ma adraka ma Ali. Sa ki pou bizin explikasion konsernan Ali radiyallahu anhu. Ser frer, ser, enn tabi'in dir nou, li trouv Ali radiyallahu anhu dan masjid. Li pe tourn dan drwat, li pe get lesiel, li pe tourn dan drwat, li pe tourn dan gos. Li dir, mo ti krwar li pe gagn douler. Li pe gagn douler, li anba dan masjid. Enn kout li tann li, li dir, o lavi lor dounia, eski to pe krwar ki to pe tronp mwa? Ki ofet mo'nn fini donn twa trwa talak, pena okenn sime pou to retourn ver mwa. Li pe koz ar dounia la. Limem Amir al-Mu'minin, limem alatet sa oumma la. Li pe koz avek dounia koumadir li pe koz avek enn madam pou fer li konpran, twa pa kapav revinn dan mo nika, twa. Li dir li, mo'nn fini donn twa to trwa talak. Li kontigne, li dir li, pou gagn twa tro fasil sa. Li dir avek dounia, pou gagn twa tro fasil. Li dir, me selman, sa ki pe atann mwa apre la, ena enn long vwayaz. Ena tigit aksion ki mo pe amenn ar mwa. Answit, mo pa kone kot mo destinasion ete. Lakoz sa, mo pa kapav pran twa kont. Sa ki pe atann mwa apre la, ena enn long vwayaz. Long vwayaz ki fer, ser frer, ser, parski pena enn dimoun dan sa masjid la ki li bizin kone ki nou pou res pli boukou letan dan nou kabar ki sa ki nou'nn fer lor later. Pli boukou letan nou pou viv dan nou kabar ki nou'nn viv, mem nou ena 100 an azordi, nou pas pli boukou letan dan nou kabar. Sa ki li pe dir li, mo ena enn long vwayaz. Mo ena tigit bonn aksion. O Ali, twa to pe dir tigit bonn aksion, to parmi bann premie ki'nn anbras Lislam. To parmi bann premie ki'nn anbras Lislam. Answit, trwaziem, li dir, mo pa kone mo destinasion kote. Li dir, mo gagn tan pran twa kont? Ser frer, ser, sa se lansegnman ki'nn vinn dan enn lekol ki so rekter ti Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Dounia, so kas, so pouvwar, so ninport kwa, zame inn sanz sa bann dimoun la. Silabes la ankor lamem. Vedir bann ayat Quran, bann hadith. Modil la pa'nn sanze. Ou pran sa, ou inplimant li dan ou curriculum, ou inplimant li dan ou lekol, ou koumans met li an pratik, et sir mem rezilta pou sorti pou ou, inshallah. Se sa ki dir nou protez sa din la, frer. Si nou protez sa din la, get kouma vreman li pou fer bon pou nou viv lor sa later la. Nou dimann Allah subhanahu wa ta'ala dua. O Allah, fer nou vinn vreman parmi bann ki'nn konpran to din. Fer nou vinn vreman parmi bann ki protez to din par nou ti zefor. O Allah, nou ena boukou mankman. Nou ena boukou febles. Ti mama nou kapav les sa din la ale lakoz sa dounia la. O Allah, me selman fer nou resi gagn sa dan nou leker. Ki nou aksepte sakrifie sa dounia la pou to din, o Allah. Ki sa vinn enn de bann rezon, zour Qiyama, kan nou debout devan twa, Omwin nou kapav dir, "Ya Rasoulallah, mo ti aksepte kit sa kitsoz dounia ki mo ena la, zis pou fer sa ki to'nn dir, zis pou fer parey kouma to finn ansegn nou." وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قوموا لصلاتكم.